bo i kanta di bo grandesa awe mainta. Danki Señor. Ken den e shelunan? Ken den e shelunan por kompará ku bo? Dios di ehérsitonan, ken manera bo? Den e kongregashon grandemente temí, Bo trono, Dios, bo a edifiká. Bo fiedat ta rondoná mi, i mi por deklará. Sinti ku mi, ken den e shelunan Ken den e por shelunan kompará ku por bo? kompará ku bo? Dios di ehérsitonan, Dios di ken ehérsitonan, manera ken bo, manera Señor, bo. Den e kongregashon. Den e kongregashon, grandemente Bo temí. trono, Bo trono, Dios, Dios, bo a bo edifiká. fieldat ta Bo rondoná fieldat ta mi. rondoná mi, I i mi mi por por deklará. deklará. Bos ta grandi, bo a hasi den mi. Bos ta grandi, bo a hasi den mi. Kon mi por lubidá. Kon mi por Tur bo lubidá. maravianan, Bo o Dios. maravianan. Bo a hasi kosnan grandi den mi. Kosnan grandi, Sí. bo a hasi den mi. Kon mi por lubidá. Kon mi por lubidá. Tur bo maravianan, o Dios. I p'esei awe bo pueblo ta bisa, Gloria na Dios! Si duna gloria, alabansa i reverensia na bo, bisando bo, Ken den e shelunan por kompará ku bo? Dios di ehérsitonan, ken manera bo, Señor, den e kongregashon, grandemente temí, bo trono, Dios, bo piedat ta rondoná mi. Declará tur ku mi den e kongregashon, grandemente temí bo trono, Dios. Bo piedad ta rondoná mi, i mi por declará kosnan grandi bo a hasi di mi. Bo a hasi di mi. Con mi por lubida. Con mi por Tu lubida. maravilla oh Dios. Sí, sí, vos tan grande, vos así de mí. Sí, con mi por lubida. Con mi por lubida. Con maravilla. Awe, cu henter bo corazón diciendo cu mi, Bo ta grandi, maraviyoso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, pasobra bo ta fiel. Bo ta grandi, maraviyoso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, pasobra bo ta fiel. Bo ta fiel, o Dios, i bo a demostrá bo fieldad den kada un di nos bidanan. I p'esei awe ku konfiansa nos a para i deklará ku bo ta fiel, ku bo ta poderoso, ku bo ta presente den nos bida i nos ke glorifiká bo i bisa bo ku kosnan grandi bo hasi den bo. Kon mi por lubidá kada un di bo maravianan, milagernan, bo intervenshon poderoso, kosnan grandi bo hasi den mi. Kon mi por lubidá tur bo maravianan? so. Pasobra bo ta un Dios fiel. Danki Señor. Danki Jesus. Danki o Dios pa bo fieldad demostrá na nos tur dia di nobo ku nos por kanta i deklará kon maravioso bo ta i ku hamas, pero hamas nos lo lubidá bo maravianan pa nos. Aleluya! Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubida bo maravianan? Bisa ku mi kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubida bo maravianan? Den bo kurason bisa un bia mas, Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubida bo maravianan? Oh, ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual, mi ta stima bo, mi ta adora bo, pasobra bo ta fiel. Mi se, bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual, mi ta stima bo, mi ta adora bo, pasobra bo ta fiel, pasobra bo ta fiel, sí mi Dios, i nos ta stima bo. Aleluya. Not afraid of the gospel. Jesus Christ. To be. Not afraid. To be. I am not ashamed. Sí, nos ningun mester tin bèrgwensa di e evangelio di Cristo. Pa loke el a hasi den kada un di nos su bida, nos no mester tin bèrgwensa, tampoko miedu di prediká e evangelio di bèrdat di Kristu. Pasobra Romanonan unu, versíkulo dieseis ta bisa, Pasobra mi no tin bèrgwensa di evangelio, pasobra esaki ta e poder di Dios pa salbacion pa tur cu ta kere, sea ke ta hudiu of griego, sea ke ta pagano of no. E salbacion ta conta pa un y tur. Oh, aleluya, bo meinta. P'esey, manera semper den nos prome parti di programa, nos ta trece un suceso di siman vincula cu e Santa Escritura profeticamente. di pasado, presente òf pa ku futuro. Di manera semper nos ta bisa ku Dios ku konosé pasado, presente i futuro a revel'é si radio skuchanan. El a revel'é na su sirbidornan, e profetanan, pa nan por a skirbi ku awe ami i abo tin un privilegio di por lesa i komprondé loke a pasa, loke ta pasando i loke lo bai pasa den futuro historia di es mundu aki. P'esei semper bai nos ta kuminsá lesando Jeremia 33, versíkulo 3, ku ta bisa, Sklama na mi, i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso Ku bo no sa si radio skucha den e programa Ebenezer di kada djasabra meinta, bo ta haña sa kosnan grandi, poderoso ku bo no tabata sa atraves di historia di pasado, presente i tambe pa ku futuro. I den e suseso di e siman aki, mirando i skuchando tur señalnan ku Kristu i su profetanan a bisa ta sosodiendo den e tempu último ku el a yama e tempu di fin. Kaminda ta bisa den Mateo 24, awe meinta kòrda ku Mateo 24 ta un di e bukinan ku ta señalá kompletu e tempu ku nos ta biba den. I na versíkulo seis te ku ocho, e ta bisa ku lo tin guera i rumornan di guera, i nashon lo lanta kontra nashon, gruponan étniko kontra gruponan étniko. I si bo mira awor aki klaramente rònt Europa, Tin manifestacion pasobra friu ta bai drentando anto e grupo etnico na nacion contra nacion di dos grupo entre Rusia y esnan cu ta defende Ucrania. Kemen ta cosnan cu bo ta mira claramente ta sosodiendo y no tin niun duda manera Dios a bisa anto hopi manifestacion. Pasobra e grupo étnikonan ta kontra, pasobra nan sí ta pensa ku nan mester di gas. Anto e ora ei bo ta mira ku Daniel kapítulo 2, versíkulo 41 te 43 ta bisa ku nos ta biba den reinonan dividí. Sí, reinonan dividí. Otro señal ta ku tur hende ta reklamá, Oi, esto un kalor, un kalor! Pero Revelacion dieseis, versiculo nuebe, tambe Dios ta bisa claramente cu solo lo kima i cu ta Dios tin control riba e plaganan cu ta sosodiendo riba e mundo aki. Pues, no tin nada pa bisa cu ta nos ta e ultimo generacion. Abri bo Bijbel e ora i cu mi den e buki di San Mateo. Capítulo 24, versículo 33 te ku 35. San Mateo, capítulo 24, 33 te ku 35. Asina boso tambe ora boso mira tur e kosnan aki, sabi ku e ta serka, dilanti porta. Di bèrdat mi ta bisa boso ku e generashon aki lo no pasa. Promé ku tur e kosnan aki tuma lugá. Hesus señalando ku e generashon aki, kua generashon? E generashon ku el a splika kiko lo sosodé promé ku su binida òf promé ku fin. Anto ta bisa e generashon aki. Anto ora nos wak nos ta komprondé ku ta nos di generashon. Beibel ta deskribí generashon komo mas o ménos un shen aña. Dikon esei? Bai ku mi ora ei den e buki di Génesis, kapítulo diesinku. Génesis, kapítulo diesinku. Anto nos ta lesa versíkulo diestres te ku dieseis di Génesis diesinku. E ta bisa asina, I teror i gran skuridat a baha riba dje, i Dios a bisa Abraham, Sabi por sierto ku bo desendientenan lo ta stranhero na un tera ku no ta di nan, kaminda nan lo bira esklabo i keda oprimí kuatershen aña. Ma tambe e nashon ku nan lo sirbi lo mi husga, i for di einan nan lo sali bai ku hopi propiedat. Abo lo bai serka bo tatanan na pas, ke manera ku nan Dios ta bisa, abo lo bai graf i lo bo wòrdu derá na un edat hopi avansá, i den e di kuater generashon nan lo bolbe akinan, pasobra e inikidat di amoreo no ta kompleto ainda. E di kuater generashon, ke men di el a bisa kuater shen ai, anto ta bisa e di kuater generashon. Ke men di kada generashon bíblikamente ta señalá ku mas o ménos shen aña. Dikon kuater generashon? Wak e tambe ku mi den e buki di San Mateo, kapítulo unu. Ta p'esei nos no mester kita Tèstamènt Bieu fecha Tèstamènt Nobo. Mateo kapítulo unu ta papia di e generashonnan te na Jesucristo, kual tabata eksaktamente mas o ménos 4000 aña ku esei a sosodé. Si bo lesa Mateo kapítulo unu, pero lo mi no bai lesa tur, abo les'é na kas, e ta bisa bo, P'esei, versíkulo 17, Tur generashonnan for di Abraham te na David ta dieskuater generashon. Taban dieskuater generashon ta 1400 aña. Ya? Pa nos por komprondé. I for di David te na deportashon pa Babilonia, dieskuater generashon. Bolbe 1400 aña. I for di deportashon pa Babilonia te na Kristu, dieskuater generashon. Ta mandi yegando na Kristu ku ta nèt mas o ménos e 4000 aña ku a pasa i awe nos ta den e 2000 aña lastu. Pero e ta papia di generashon ku lo mira e señalnan. Anto nos tin di komprondé e ora ei kiko Hesus a bisa den Mateo 12, versíkulo 41 i 42. Asina ki ta Beibel pa nos por analisá i komprondé tur loke ta wòrdu bisá. Mateo kapítulo 12, versíkulo 41 i 42. Hesus ta bisa algu na su generashon di e tempu ei, pero ku ta konta te den nos generashon. E ta bisa e hòmbernan di Nínive lo lanta den e huisio huntu ku e generashon aki i ku lo konden'é pasobra nan a repentí dor di predikashi di Jonas. I mira! Mas ku Jonas ta aki referiendo na dje, es Jesucristo, ke ta mas ku Jonas. E reina di Zuid lo lanta den huisio huntu ku e generashon aki i lo konden'é, pasobra el a bin for di finnan di mundu pa tende e sabiduria di Salomon, i mira, ata mas ku Salomon ta aki. Ke men, Hesus ta splika ku e generashonnan ku a kere den loke Salomon a papia, a kere den loke Jonas a papia, nan lo lanta den dia di huisio i lo kondená e generashon. Awor nan lo kondená nos tambe komo e último generashon. Mateo 11, versíkulo 21 te ku 24. E ta bisa asina, Ai di bo Korazin, ai di bo Betsaida, pasobra si na Tiro i na Sidon a sosodé e milagernan ku a sosodé den boso, ya pa hopi tempu kaba nan lo a repentí di nan paña di saku i di shinishi. Ma mi ta bisa boso, riba e dia di huisio lo ta mas tolerabel pa Tiro i Sidon ku pa boso. Mi ta bisa boso, riba e dia di huisio lo ta mas tolerabel pa e tera di Sodoma ku pa boso. Oh, aleluya! Awe meinta Dios ke splika nos ku nos ta biba den e último dianan di es mundu aki. Wak ku mi den Promé Korintian kapítulo unu, kapítulo dies. Promé Korintian kapítulo dies, versíkulo 11. Awor e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel, i nan a wòrdu skirbí komo un spièrtamentu pa nos, riba kendenan E finnan di siglo a bin. Oh, aleluya! Mi meinta mi ke pa nos komprondé bon ku Dios ta bisa ku si nos no tuma desishon di arepentimentu, e hendenan ku a kere aya riba e profetanan lo lanta den huisio kontra nos ku ta mirando tur e señalnan asina kla den e mundu. Romanonan diesinku versíkulo kuater ta bisa ku tur loke a wòrdu skibí ta pa un siñansa pa nos ku ta biba na fin di tempu. Bai ku mi den Efesio kapítulo tres. Efesio kapítulo tres versíkulo sinku. Awe mainta Dios ke pa nos komprendé ku henter e loke ta sosodé ta basá riba arepentimentu pa e poblashon. Ora Hesus a duna e señalnan ta pa nos por komprendé ku nos mester arepentí i bira di nos mal kamindanan. E ta bisa den Efesio kapítulo tres, versíkulo sinku, Kual den otro generashonnan no a wòrdu hasi konosí na e yunan di hende, manera a wòrdu revelá awor, oh aleluya, na su apòstelnan, su profetanan i tambe nos Komo e último generashon ku ta bibando riba es tera aki. Pero e tristu ta ku lo yega tempu ku e porta di miserikòrdia lo bai wòrdu será. Hesus a bisa den Lukas dies, Versíkulo 24, Ku hopi profeta i hustu tabata tin gana i mira i tende loke nos komo e generashon último aki ta mira i tende. Lukas 10, Versíkulo 24. Mi ke ku ma haña un fayo akinan. A mi bai na Mateo 13, versíkulo 17. Mateo 13, versíkulo 17. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso ku hopi profeta i hòmber hustu a deseá di mira loke boso ta mira i nan no a mira, i di tende loke boso ta tende i nan no a tende. Nos ta bibando den un tempu ku Hesus a kompar'é ku mesun kos ku e dianan di Noe. Lukas 17, versíkulo 26 te ku 30. Awor, Hesus a bisa Noe algu ku nos tin ku tene kuenta kuné awe den nos tempu. Génesis 7, versíkulo 13 te ku Génesis 7, versíkulo 13 te ku 16. E ta bisa asina, I riba e mesun dia ei, Noe, Sem, Kam i Jafet, e yu hòmbernan di Noe i nan esposa, i tambe Noe, su esposa i su tres yunan hòmber, huntu nan a bai den e arka. Awor e makaba bisa ku e arka di salbashon di miserikòrdia di Dios ta bai serando i riba i awaseru a kai riba no. Eseinan i tur bestia di mondi segun nan sorto i tur bestia di kria segun nan sorto i tur loke ta lastra riba tera segun nan sorto i tur para segun nan sorto, tur a drenta den e arka. I esnan ku a drenta tabata machu i hembra, i nan a drenta manera Dios a ordená, i Señor a sera e porta tras di nan. Pues, Noe a prediká 120 aña largu, bisando ku lo bai bin un deluvio, pero e hendenan no a kera kere te ora ku Señor a baha i sera e porta. Pero e ora ei e hendenan a kuminsá grita, Tata Noe, habri pa nos! Pero Tata Noe no por habri pasobra ta Señor a baha i sera e porta. Awe e evangelio ta wòrdu prediká promé ku e porta di miserikòrdia sera. Esei nos ta mir'el den San Mateo kapítulo 25, versíkulo 10. Miéntras ku nan a bai kumpra, e brùidegòm a yega. Esun ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta. I e porta a wòrdu será. Awe meinta Dios ke mustra nos ku Jesucristo a bini komo un rekonsiliashon pa e mundu. Sin embargo, Dios a bisa Noe, Noe, no mi no, mi spiritu lo no sigui bringa ku hende mas ku 120 aña. Génesis kapítulo 6, Versíkulo 3, E ora ei Señor a bisa, Mi spiritu lo no lucha ku hende pa semper, pasobra di bèrdat ta karni e ta, sinembargo su dianan lo ta 120 aña. Pues, 120 aña Noe a prediká te ora e porta a sera. Awe nos tin 120 aña húbilo. Kiko esei ta nifiká? Kada 50 aña ta un húbilo. I nos a yega ma mustra bo orate e generashonnan, 14 generashon, tres bia, ku ta mas o ménos 4000 aña ku Jesucristo a bini na tera. Anto awor nos tin 2000 aña mas o ménos ku ta sera eksaktamente 6000 aña. Pues, pero mi ke pa bo komprendé ku Dios di despues di 120 aña su spiritu lo no lucha ku hende mas. Anto p'esei el a manda Jesucristo na mundu pa rekonsiliá mundu ku su mes den Cristo Jesus. E di dos buki di Korintian, kapítulo 5, versíkulo 17, e ta bisa, P'esei, si un hende ta den Cristo, e ta bira un kriatura nobo. E kosnan bieu mester pasa, ata tur kos a bira nobo. Versíkulo 19, Esta ku Dios den Cristo tabata rekonsiliando e mundu ku su mes, sin tuma nan pikánan na kuenta. El a enkargá nos. Ku e palabra di rekonsiliashon. Sí, oh, aleluya, we me inta. Dios ke un rekonsiliashon ku humanidat promé ku e portanan di miserikòrdia sera. Serando e parti di suseso di siman, nos ta sera ku Revelashon kapítulo 3, versíkulo 20 te ku 22. Revelashon kapítulo 3, versíkulo 20 te ku 23. Mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i abri, Lo mi drenta serka dje, i lo mi sena kuné, i e ku mi. Kemen Dios nunka lo obligá i fòrsa hende, sino el a manda su profetanan, el a manda su sirbidornan pa skirbi e Santa Eskritura, el a manda nan pa prediká e evangelio. Ta p'esei Romanonan un dieseis ta bisa, Nos no mester tin bèrgwensa ni miedu di prediká e evangelio. I versíkulo 21 ta bisa, Esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Esun ku tin orea, laga e tende loke Spiritu ta bisa e iglesianan. Pues, nos ta mira ku tur señal ta mustra ku ta nos ta e último generashonnan ku lo biba riba e mundu aki. Pues, kiko ta stroba nos pa rekonsiliá ku Kristu Hesus? Awe meinta, esei ta e palabra ku Dios ke pa nos komprondé, rekonsiliá ku Dios, pasobra Dios ta miserikordioso. I manera mi a lesa e salmo ke ta bisa ku Dios bendishoná ta esun ku Dios lo no tuma su pikánan na kuenta, pero nan lo wòrdu labá den Kristu Hesus. Ku bon Dios bendishoná nos ku e suseso di siman aki, pa nos por komprondé ku henter historia bíbliko ta pa hende por yega na arepentimentu i kombershon, pasobra Dios ta deseá esei promé ku su porta di miserikòrdia sera, i eifonan lo tin mordementu riba djente, pero meskos ku ora Noe i su yunan i e bestianan a drenta e arka i Señor a sera e porta, asina e lo ta na final di historia, ku si nos no arepentí i yega na e rekonsiliashon, duru pa bisa, pero nos tambe lo ta pafó den e krugir di e diente, mordiendo riba nos lenganan, pero ya ta muchu lat. Ojalá ku esei lo no sosodé ku ningun di nos ku ta skucha e programa awe meinta. Ku bon Dios bendishoná nos, nos lo deleitá bo ku un músika spesial i dis nos ta bèk den bo programa Ebenezer. Lead me, Lord. Just love me, oh. Precious Lord, lead me home. My hand. Just Lord. Oh, aleluya. Sí, Señor, tene nos man. A traves di e skuridat ku e mundu ki ta pasa den, a traves di e tormenta ku tur dia di nobo ta asotando e mundu aki. Yuda nos pa nos por saka nos man i tene bo man, pa abo, o Señor, por luminá e kaminda di skuridat i abo por kalma e tormenta di es mundu aki den kada un di nos su bida individual. Un saludo ta bai na tur ku ta skucha aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Islanan bes na Hulanda i una parti di mundu ku boso por ta skuchando ku bon Dios por bendishoná boso rikamente. Ku bon Dios por saka su man i por nos tambe tene su man, asina ku e por pasa nos dor di e skuridat i tambe kalma e tormenta di es mundu aki. Oh, aleluya! Nos ta gradisido pa boso sintonia, pa boso oracionnan i pa boso financia cual ta haci posibel cu cada diasabra meinta e programa Ebenezer por ta den aire. Dios sigui bendiciona boso i tambe esnan cu ta mira e programa a traves di plataforma Entrevista Cu. Dios bendiciona boso tambe ricamente i cada uno cu ta cumpra un CD pa nan mes coleccion of pa comparti e evangelio cu otronan. Dios bendiciona boso tambe ricamente i cada un cu desde principio ta haci nan posibel pa yuda e programa den e tempu skur, den e tempu sekura aki. Dificilmente mi sa pa kada un di nos, pero Bijbel ta bisa ku e señora ora ta mester a tira algu den e skalchi di e snoa di pasado. Hesus a bisa un señora hende grandi, viuda, a tira loke tabata e tabata por. Anto Hesus a bisa el a tira mas ku tur ku tabata ta tira di nan abundansia. Tambe nos ke gradisí esnan ku via Banco Caribe ta sostené e programa aki. Dios bendishoná boso rikamente. Kual number lo mi trese awe un bia mas dilanti? Pa ken ku por, pero mi sa ke kos aki a bira un tiki problema tambe na mi bisele, pasobra hende no por drenta banko masha dia pa loko bo mester hasi e kosnan via online banking. Anto mi sa ke esei tambe a debilitá e sostenementu di e programa, pero e number ta tres 29 un seis dos 01 3 29 un seis dos 01 kual bo tambe por hasi bo donashon na dje. Awe mi ainda mi ke rekordá bo tambe ku mañan ku poder di Dios entre mitar di tres pa mitar di kuater na Solushon TV den e programa Diálogo Universal kual ta un programa mañan den un interkambio hopi tremendo bo no por perdele. Kòrda Diálogo Universal na Solushon TV mañan atardi entre mitar di tres pa mitar di kuater. Awe mi también titulá e parti final aki, Señalnan ta manifestando den tur área di bida. Señalnan ta manifestando den tur área di bida. Laga nos resa. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio di bo sirbidornan, e profetanan, ku bo a usa komo un instrumento pa nan por a skirbi bo Santa Skritura. Ku awe nos tin un privilegio di mira kiko a pasa, kiko ta pasando i kiko lo bai pasa den futuro historia di es mundu aki, pa nos por yega na arepentimentu, pa nos por yega na kombershon. pa nos por yega na rekonsiliashon den Kristu Hesus. Oh, aleluya! Danki, Señor, pa tur loke bo a hasi, bo ta hasiendo i ku kada dia di nobo bo ta hasiendo i lo bo bai hasi tambe den kada un di nos su bida. Sigui bendishoná e radio emisora aki inmensamente, su direktor, manager i tur otro trahadó. Bendishoná mi mes en persona ku ta kondusí e programa Ebenezer i kada persona ku ta skuch'el kada djasabra meinta abo duna nan e sentido di rekonsiliashon ku nan por rekonsiliá kada dia di nobo ku Hesus i tambe ku nos por wòrdu transformá tur dia di nobo pa bira mehor hende. Mehor siudadano i mehor kristiannan den es mundu aki. Keda huntu ku e programa aki p'e restu e ultimo parti aki. Ungi mi lepnan ku karbon di bo hustisia i prepará kada mente, kada kurason ku ta skucha pa nan por risibí bo palabra. Ta nos oracion huntu ku pordon di nos faltanan den e dushi presioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Señalnan ta manifestando den tur tur área di bida. Oh, mirando kon ariba bou paisnan di Union Europeo, Nato, anto ku e partinan di Rusia, China. Oh, aleluya! Nos ta mira ku tin yen strategianan di guera pa dominio riba e mundu aki. Sinembargo, Dios a primintí ku niun di nan no por destruí su tera e mundu ku e a traha. Habri bo Beibel ku mi den Revelashon kapítulo 11, versíkulo 18. E ta bisa, E nashonnan a bira furioso, i bo. furia a bin. I a yega e tempu pa e mortonan wòrdu husgá i tempu pa duna na bo sirbidónan, e profetanan, nan rekompensa, i na e santunan i na esnan ku ta teme bo nòmber, tantu chikitunan komo grandinan, i pa destruí esnan ku ke destruí e tera. Esaki ta nos speransa, esaki ta nos konfiansa den e Dios ku a krea shelu, tera, laman i fonteinnan di awa, ku a bisa nos, Bai prediká na tur nashon, tribu i lenga. Bisa nan ku poko poko pero sigur lo bai yega dia ku e fin lo yega. Ku Dios lo bini pa buta un fin na destrukshon, un fin na piká, un fin na tur e sufrimentunan ku e mundu ki ta pasa den, un fin na tur e tormentanan ku e mundu ta pasa den, un fin na tur e skuridat ku e mundu aki ta pasa den. Sí, Dios a primintí esei bisando ku lo e no permití na niun destruí e mundu. A veces bo ta tende sientífikonan ta bisa ku hende un un dje e piedranan den espasio ta bin dal mundu. Otro ta bisa si nos no hasi nada e mundu lo wòrdu destruí pa kousa di e kosnan natural. Anto mi ke bisa bo mi meinta, tene konfiansa riba loke Dios a bisa, ku ningun di nan no por destruí. Anto bo ta tende hende ta yora wee, na mi lesele kaminda hende ta yora pa e kandela di solo. Dikon? Revelashon dieseis, versíkulo nuebe, I hende a wòrdu kimá ku kalor teribel, i nan a blasfemá e nòmber di Dios. Blasfemia ke men ninga Dios, blasfemia ke men di tuma posishon di Dios. Anto, dor ku nos ta kere den e deskanso di zondag, Dia di solo, anto ora i Dios ta buta plaga di solo ta kima e mundu aki. Kende tin poder riba e plaganan aki? Nan a blasfemá nòmber di Dios i nan no a repentí pa dun'é gloria. Anto esei ta sosodiendo kada bes di nobo. Nos ta pretendé ku ta nos ke drecha mundu, pero Dios a bisa e nashonnan lo ta dividí tambe, manera mi a bisa den e predikashi promé, Daniel kapítulo dos, versíkulo 41 te ku 43. Nos ta biba den reinonan dividí. Nashon kontra nashon, gruponan étniko kontra gruponan étniko. Nos ta mira dikon Hesus a bisa ku e generashon aki, denter di e shen aña últimonan aki, tur kos mester sosodé ku ta pará skibí ku lo wòrdu kumplí. E úniko kos ku Hesus a bisa, e dia eksakto, e ora eksakto, Ningun hende lo sabi ei, pasobra Dios a laga esei den man di e Tata, kende ta e Kreador infinito. Anto Hesus a bisa den e buki di San Mateo 24, versíkulo 33 te ku 35, Asina e boso tambe, ora boso mira tur e kosnan aki, sabi ku e ta serka, e ta dilanti porta. Anto ta p'esei e ta bati na e porta di nos kurason pa nos por habri pa e rekonsiliá nos ku Dios. Di bèrdat mi ta bisa boso ku e generashon aki, o aleluya, e generashon ku nos ku ta mira tur e kosnan ki ta pasa, lo no pasa Promé ku tur e kosnan aki tuma lugá. Anto nos ta mira nan ta tuma lugá, pero tristu ta tin ora ku nos ta sera nos kurason. Anto Hesus a bisa den e buki di San Mateo, kapítulo 11, versíkulo 16 i tambe versíkulo 17. San Mateo, kapítulo 11, Versíkulo 16 bisa, Ma ku kiko lo mi kompará e generashon aki? Hesus ta puntra. E ta manera mucha chikitu ku ta sinta na marshe i ta grita otro i ta bisa, Nos a toka fluit pa boso i boso no a balia. Nos a kanta un kantika di rou, un kantika tristu, i boso no a yora. Hesus ta kompará e generashon aki ku muchanan ku fluit ta toka, hende no ta balia. Kantika di rou, nan no ta tene rou. Esei ke men ku nos mester ta alerta, nos mester skucha i aseptá loke Dios ta bisa den su Palabra. Anto e ta duna tur esakinan ku ta sosodé riba e mundu aki pa motibu di nos mes. Wak ku mi den Isaías 24. Isaías 24, versíkulo 5 i tambe versíkulo 6. No, laga nos bai fe 4 di Isaías 24. Tera ta lamentá, mundu a padesé i ta marchitá. E orguyosonan di e pueblo di tera ta padesé. Tera tambe ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan, pasobra nan a transgresá leinan i a violá statutonan, a kibra e aliansa eterno. Anto p'esei Dios mandando Jesucristo pa rekonsiliá mundu ku su mes den Cristo Jesus. P'esei un maldishon ta devorá e tera, i esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. Oh, aleluya! Awe meinta Dios ta bisa bon kla ku tur loke ta sosodé riba e mundu aki ta pa motibu di nos mes. Si bo mira, nos ke introdusí lei ku ta kontra di Dios, lei di deskanso riba zondag. Anto ta bisa e solo ta kima. Anto e solo ku ta kima ta trese hopi desasternan natural. Anto awe nos ke kambia tur korementu di outo ku gasolin, ku diesel. Anto kada be mi ta puntra, ora nos kaba di kambia Tur e kosnan ei no. Bo ta kere ku nada lo no sosodé mas di e naturalesa pekaminoso ku Dios a bisa Adam den Génesis kapítulo tres versíkulo diesshete ku ta pa bo kousa, Adam, e tera aki ta maldishoná? Anto bo ta puntra bo mes, No mi ke bisa bo ku despues di tur e konan ku nos prepará aki, kere ku nos por drecha e mundu? Revelashon dieseis, versíkulo diesshete i diesocho ta bisa asina aki, I e di shete angel a basha su kòmchi den laria, i a sali un bos duru For di e tèmpel i for di e trono di Dios den shelu, bisando, Ta kumplí! Ora Hesus, ku ta e rekonsiliashon, ku ta rekonsiliando mundu ku su mes dilanti dje Tata, ora e bisa e Tata, Tur loke ku mi a hasi pa humanidat por salba, ta kumplí. Anto na diesocho ta bisa, I tabata tin rayonan di lamper i zonido i tirunan duru di streno, i tabata tin un temblor grandi, manera no tabata tin nunka desde ku hende a bin na eksistensia riba tera. Asina un temblor grandi i fuerte. E tabata ta. Ke men, no bin bisa ku hende ta CO2 ku kiko. No, ta piká. Ta p'esei Hesus a bini pa rekonsiliá nos ku Dios den Kristu Hesus. Anto nos ta mira e ora ei, no ta por nada Hesus a bisa e generashon di tempu di Jonas a skucha e predikashi di Jonas i a biega na kombershon. Anto ta bisa nan lo lanta den e dia di huisio kontra nos generashon ku a mira tur e kosnan. E dia e reina di Sheba a bini fo'i djaleu pa skucha e predikashi di Salomon. Anto ta bisa, ata mas ku Salomon ta aki. Kemen Hesus predikando klaramente ku nos mester tuma desishon di aseptá Hesus komo Señor i Salbador di nos bida, sino nos tambe lo peresé mesun kos ku e antideluvianonan ku no a skucha e 120 aña di predikashi di Noe. Awor aki nos tin 120 aña ta predikando e 120 júbilo, ku ta 6000 aña, predikando e evangelio di salbashon na humanidat, anto lo no tin miserikòrdia mas. Pasobra meskos ku Jonas a bira un señal pa e nifitanan, asina ei Hesus, e Yu di hende, lo ta pa e generashon aki. Abo ku a skucha awe meinta, aseptá Hesus kaba den bo bida? Bo a tuma e desishon ku ta Hesus ta bo Salbador, Hesus ta bo rekonsiliashon ku Dios? Oh haleluya awe meinta Dios ke pa esei sosode ku abo i bo famia. P'esei lo mi no bai sin bisa bo ku bon Dios bindishona bo, ku bon Dios kuida bo i ku bon Dios warda bo. Asina ku bo tambe por ta prepará ku ora e manifestá den numenan di shelu, ku e sera e porta di miserikordia, abo lo ta paden i no pafó dje porta. Ku bon Dios bendishoná bo ku e mensahe aki. E victoria den e nomber di Hesus. Úniko kaminda ku nos por haña victoria ta den Hesus. Acept'é den bo bida i lo bo mira kambionan grandi ku e lo pasa bo atraves di e skuridat dje mundu aki, atraves di e tormenta dje mundu aki i finalmente abo i bo famia lo ta salbá. Chao te otro siman ku poder di Dios. Mi tin afliccionnan cu ta duro pa enfrenta. Akinan mi ke ta den bo presencia. Bis'e un ku mi. Akinan mi ke ta den bo presencia. Sí, Señor. Akinan mi ke ta den bo presencia. Solo si mester di bo. Akinan. mi ke ta den bo presensia. Aki nan mi ke ta den bo presensia. Oh Señor Dios, nos ta humillá nos mes. Nos ta humillá nos Pa nos por drenta bo presensia, Señor. I ku henter nos kurason. Ku henter nos kurason. Nos ke hala serka di bo. Nos tin mester di bo. Oh Tata, aki nos keda den bo presensia, Señor Jesus.